Адэкӏэ зи деж деблагъэр Тумэхэ Аслъэнщ. Абы и ӏэщӏагъэр нэхъ дахэжу схужыӏэнущ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дыщэ, дыжьын, гъуаплъэ гъущӏыкӏэхэм сыт хуэдэ хьэпшып дахэри къыхещӏыкӏыф. Аслъэн, уи махуэ фӏыуэ. Уи гугъу куэдрэ зэхэтхащ, нэхъ гъунэгъуу зэдгъэцӏыхуами ди гуапэт. Дыжьыным куэд щӏауэ уелэжьрэ? Школ нэужьым еджапӏэ сыщӏэтӏысхьэным теухуауэ тӏэкӏуи гугъу сехьауи жыпӏэ хъунущ икӏи зы хъыбар цӏыкӏу абы теухуауэ вжесӏэжыфыну. Япэу сыкъыдэкӏуейри, колледж искусств жыхуиӏэм сыщӏэтӏысхьэну си гугъати, а илъэс бжыгъэ къыщызухам ямыӏэу къыщӏэкӏа набор. Цӏыху къащтэтэкъым а илъэс бжыгъэми. Зы лъэныкъуэкӏи сыгуфӏа, зы лъэныкъуэкӏи сыщӏэтӏысхьэн хуейт. Ауэ именно а сурэтыщӏым теухуауэ сыхуеищэтэкъым сыщӏэтӏысхьэну. Ауэ си адэ си анэхэр хуейт сыщӏагъэтӏысхьэну абыи, арат нэхъри. Арати, университетым декоративно-прикладное искусство жери факультет иӏэу щыта. Абы цӏыхуипщӏ набору иӏэу арат илъэсым. Арати, абы сыкӏуэн хуей хъури, Борис Хасанович Мальбахов жери щыӏа абы. Абы зыхуэзгъазэ си лэжьыгъэхэр езгъэлъагъури, фӏэгъэщӏэгъуэн хъури, вступительнэ экзаменхэм къакӏуэ жери махуэ къызжиӏэри, Абы сыкӏуа вступительнэ экзаменыр махуищу пӏэрэт, махуитӏу пӏэрэт ауэдэ зыгуэркӏэ сыхьэт щырыщ плӏырыплӏкӏэ дыщӏэса ауэдэу экзамен ттын хуейуэ. Цӏыху хъарзыни щыӏэт, цӏыхуипщӏ къащтэнурати, ну, сегупсысыхакъым ауэдэу сыкъащтэнуи зыгуэрынуи, ауэ сеплъын хуейт, дауэдэу щымытми сеплъын хуейти, сытми экзаменыр ттыри. Экзамен нэужьым иджы Зэман гуэр дэкӏа нэужь, зы мазэ дэкӏа нэужь къыбжаӏэжура си гугъэт абы ущӏэхуарэ ущӏэмыхуари, моуэ экзамен зэфӏэкӏа къудейуэ. Борис Хасанович къызбгъэдыхьэри къызжиӏа, и ӏэ къысхуишийри сэлам къызихри, уэ ущӏэхуащ умыгузавэ жиӏэри къызжиӏэри, абы щыгъуэ ин дыдэу сигъэгуфӏауэ щыта апхуэдэу. И абы сыщӏэса, илъэсихкӏэ сыщеджа, ар къэзухщ абымкӏи, итӏанэ мис мы мастерскойм си къуэш нэхъыжь Тумэ Залымрэ Абы Союзым хэтщ а Залымри, ар сригъэблагъэщ мастерскойми, мис абы лъандэрэ мыбы сыщолажьэ. Иджыпсту бгъэхьэзырыр сыт хуэдэ хьэпшып? Зы лэжьыгъэми сетауэ селэжьыфуи щыткъымэ. Зы лэжьыгъэм тӏэкӏу уригъэзэшым, нэгъуэщӏ лэжьыгъэ къапщтурэ, мис ауэдурэ тӏэкӏу-тӏэкӏурэ уелэжьурэ. Аращи, иджысту мис мы скандинавский нож жери мыр, мис мыр нэзгъэсауэ зы лэжьыгъэр. Етӏуанэр нэзгъэсын хуейуэ абы солэжь. Мыдкӏэ къупщхьэм, къупщхьэми къыхызогъэж. Мыр мамонтым и къупщхьэ. Абы къыхызогъэж. Мы иджыри згъэцӏуужын хуей, селэжьын хуей лэжьыгъэ хъарзынэ бгъэдэлъщ иджыри. Ну, мис мыхэр блэм и фэщ. Мыр метритӏ хъууэ щыта, псалъэм папщӏэ. Мыр къыпызгъэжым адэкӏэ-мыдэкӏэм хэзгъэувэурэ мыр къысхуэнауэра метритӏ хъууэ щыта. Мыр скатым ей. Мыдкӏэ нетӏи жысӏащи, мис мы икъухэр мыр мамонтым и къупщхьэхэращ къызыхэтщӏыкӏыр. Кхъыӏэ, мамонтым и къупщхьэр къыздипхар къыджеӏэ. Урысеймкӏэ ящэ. Абыкӏэ къыщысщэхуауэрэ иджысту нэхъ нэхъ тынш хъуакъым зыгуэр къэпщэхунуи, зыгуэр зэбгъэпэщынуи сытри бгъуэтынущ. Абы хуэмурэ Сыбыр лъэныкъуэхэмкӏэ нэхъ къызэтенаурэ щӏым къыщӏахыжурэ ауэдурэ щытурэ щтауэ къыщӏахыжи зыгуэрми. Дыдейкӏэ нэхъ гъунэгъууи къыщагъуэтыжыр, ауэ ахэр уже зэӏыхьауэ хуэдэу зыри къыхэкӏыжынукъым. Мылым къыхахыжа нэхъ къелауэ хуэдэурэ къызэтенауэра. Мыхэр псалъэ папщӏэ пхъэ. Мыр аризонскэ жыхуиӏэра, железное дерево, гъущӏ жыг, гъущӏпхъэ зэреджэр. Гъущӏым хуэдэу быдэщ, хьэлъэщ иджы, иджы псым хэбдза нэужь щӏелъафэ. Мыр карельская береза жыхуиӏэра. Мис ауэдурэ гъэщӏэгъуэн ӏэджи, мыр хыв бжьакъуэ, Индием къикӏауэ. Дыдейкӏэ япэм хуэдэу хывышхуэ щыӏэжкъым, ауэ Индием я хывхэм я ейм инышхуэрэ мис муэдурэ кусокрэ муэдурэ къыпхухох. Мис мыр а ныкъуэщӏ нэзгъэсын хуейра скандинавскэ жыхуэсӏэр. Мыбы хыв бжьакъуэ дэтщ, мыхэр мамонтым и къупщхьэ дыжьын хэтщ. Мыкӏэ чеканкэ, чеканкэ тӏэкӏу солэжь. Мыри зэман щиӏам чеканкэ сфӏэфӏщ селэжьынуи, сощӏ чеканкэр. Уи лэжьыгъэр нэхъыбэу зытеухуар уи нэгу къыщӏэбгъэхьа, уэ къэбгупсысахэра хьэмэрэ щӏэупщӏэ зиӏэ нэхъ бгъэхьэзыррэ? Псалъэм папщӏэ, нэхъ щӏэупщӏэ зиӏэ лэжьыгъэ къапщтэу щытым лъэпкъ зыхуэсщӏым теухуауэ лэжьыгъэ зыкъомым щӏэупщӏэ яӏэщ дэ ди лъэпкъым теухуауэ, адыгэ лъэпкъым теухуауэ зыгуэр къэбгупсысын хуейуи сэ къэслъытэкъым. Сыт щхьа жыпӏэу щытым, псоми зэрытщӏэщи, ди адыгэ лъэпкъым дахэ куэд, хьэпшып дахэ куэд зэрахьэу щыта. Къамэ жыпӏэми, сэшхуэ жыпӏэми, цӏыхубз хьэпшыпхэм, бгырыпх жыпӏэми, ауэдэ дахэ куэд яӏэу щыта. Мис ахэр тхылъхэм итщ, сурэтхэри псори зэпкърыхауэрэ иджысту богъуэт псори. Абымкӏи мис абыхэм тепщӏыкӏыжми, зыри зэран хэлъкъым. Зыгуэр тӏэкӏуи хуейми хуэмейми зэпхъуэкӏыжынущ, зыгуэрынущ. Ари цӏыху зыщӏар уэ езым уи щхьэкӏи зыгуэр хэплъхьэжынкӏэрэ хъунущ. Ауэ тепщӏыкӏми зыри зэранкъым. Мис абы хуэдэ къабзэу дэтхэнэ лъэпкъми мис мы скандинавскэ жысӏами, абыи мис мы сэр ауэдэу зэрихьэу щытауэрэ иджырихэми зэрахьэр, абы я тхыпхъэ хэтхэр. ӏэщӏагъэлӏым ӏэмал имыӏэу зыпэрыт ӏуэхум теухуауэ щэху гуэрхэр иӏэн хуейщ. Уэ дауэ уеплърэ, нэгъуэщӏхэм къамыгъэсэбэп ӏэмалхэр уи лэжьыгъэм къыщыбгъэсэбэпрэ? Ар дэтхэнэ зыми къигъэсэбэпу къысщохъу. Абы куэди пыщӏащ, ауэдэу занщӏэу къыбгурызгъэӏуэфыну къыщӏэкӏынкъым, ауэ лэжьыгъэм ущелэжьым дей уэ езым бгъэдыхьэкӏэ гуэр уиӏэу, нэгъуэщӏ цӏыхум ар нэгъуэщӏ ищӏынкӏэрэ хъуну, уэ езым бгъэдыхьэкӏэ уиӏэм теухуауэ уэ нэхъ тыншу зыгуэр уи щхьэм къихьэнкӏэрэ хъунущ. Псори занщӏэу жыпӏэ хъунукъым, ауэ Щэху дыдэуи къыпхуэмыщӏэнуи зыри ауэдэуи хэлъкъым. Уи яужь итыну ныбжьыщӏэхэр ебгъасэрэ? Сэ сщӏэр псори ябгъэдызолъхьэ ӏэмал зэриӏэкӏэ. Ахэр япэ классым щыщӏэдзауэ си дей къокӏуэри уже епщыкӏузанэ классым щеджи къэзыухаи уже диӏэщ. Къэзыухаи Урысеймкӏэ зыкъом къэзыхьаи ауэди диӏэщ дэ. Иджысту ебгъуанэ классым щӏэсуи зы щӏалэ диӏэщи, нэхъ къыдэкӏуэтея нэужькӏэ. Псалъэм папщӏэ сэ университетым сагъэщӏу щыта лэжьыгъэхэр, абы иджысту хуэщӏыну псори. Дэ ди зэманым, школ зэманым ди жагъуэ зэрыхъунщи, ауэдэ диӏакъым, ауэдэ лэжьыгъэхэр, зыгуэрхэр. Зыщӏын сэ езыр еджапӏэм сыщӏэсу къэсщӏауэра. Выставкэ дыщыӏэу Куж Ритэ жари зы цӏыхубз къыдбгъэдыхьа. Къып Мухьэмэд и цӏэ зезыхьэ школыр къызызогъэпэщыж жери Куж Ритэ а школыр къызэригъэпэща. Ар си къуэш Залымым къыжриӏэри а школым дригъэблэгъауэ щыта урок идгъэӏэну. Чеканкэрэ ювелиркэрэ идгъэӏэну дригъэблэгъауэ щыта. Абы лъандэрэ долажьэ еджакӏуэ цӏыкӏухэм хъарзынурэ лэжьыгъэхэр ящӏ, Урысеймкӏэ зыкъом къыщахьащ. Цӏыхуитӏым къаухри университетым щӏэтӏысхьауэ йоджэ иджысту. А школым щокӏуэкӏ иджыри чеканкэ ювелиркэм къинэмыщӏ иджыри къафэ щрагъэкӏуэкӏ, пшынэкӏэ хуагъасэ, хъыджэбз цӏыкӏухэр дэным хуагъасэ. Ауэдурэ гъэщӏэгъуэн куэд щыӏэщ. Сэ си щхьэкӏэ къэсщтэнщи, сылажьэу къэслъытэкъым сэ. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, Сфӏэфӏу сэ езым сигу дыхьэу щытщ мы лэжьыгъэми. Ущригъэзэши къыпхуохуэ мыбы, ауэ уригъэзэша нэужь, ауэдэм дей ӏэмал зэриӏэкӏэ лэжьыгъэ нэхъ хъарзынэ лэжьыгъэ узэлэжьынхэр ӏупхын хуейуэра. Сыт щхьа жыпӏэм зыгуэр зыхэзэрыхьынкӏэрэ хъуну е узэрыхуейм хуэдэу мыхъункӏэрэ хъуну. Ауэдэ махуи къыпхуохуэр, ауэ Мыбы иджыри къыпхуохуэ лэжьыгъэм уелэжьурэ ущӏэмыкӏыжыфу жэщ ныкъуэ хъуху ущӏэсу, укӏуэжа нэужьи нэху пхуэмыгъэщу, аргуэру укъакӏуэу а лэжьыгъэр нэбгъэсыну. Ауэдэ махуэ, ну ар нэхъыбэу къысхуохуэ ауэдэ махуэ. Нэм илъагъур ӏэм ещӏэж. Дынохъуэхъу Аслъэн адэкӏэ уи ӏэщӏагъэм хэбгъэхъуэну. Дэ адэкӏэ докӏуэ.